Iyo, manti nan kami basang, mamak kami. Iyo, dek mamak kami. Sungguah ka manti kato tibokan umum sagalo mamak kami nan duduak samparan. Iyo, apo tu lah kato tibokan kabake manti, mungkin kami salaku anak apak manti. Mintak izin malatakkan aia sarato nasi di adapan kito nan samo. Sampai, mungkin? Sampai, ya, Pak? Iyo. Iyo, sungguah pun sampai di niniak bapak kami tu kato nan sabananyo. Iyo. Tapi samantang pun baitu. Iyo. Karano bulek aia di pangulu, bulek kato di mupakaik. Iyo. Kami bawa kato di mupakaik, basaba niniak bapak kami. Adat biaso. Dari jalan manti tadi. Iyo. Iyo, sungguah pun ka manti surang kato ditibokan umumnyo kapado kito sagalo mamak. Iyo. Nan sapanjang samparan duduak nan hadir di rumah. Iyo. Apolah kato nan ditibokan kapado manti. Nan mano di pihak ande bapak kito, baliau tu minta izin. Iyo. Manatiang malatakkan hidangan di adapan kito nan basamo. Jadi, ka apo pulo ka ganti sawik saponyo di kito sagalo mamak. Sakian kato sampai. Sampai ni? Bilang-bilanganlah. Walaupun sampai di manti tu lah kato nan sabananyo. Iyo. Tapi samantang pun baitu, je. Iyo. Buliah tu lah, buliah kato mupakat, mupakat ini manganti. Biaso je. Baboleh ka? Iyo, manti nan kami basa. Iyo. Iyo, ka manti lah kato dikumbalikan. Iyo. Sungguah pun ka manti surang dikumbalikan kato, umumnyo kapado kito sagalo mamak nan hadir pado malam kini. Iyo. Iyo, itulah kato nan dikumbalikan kabake manti. Jadi, pihak di bapak kito kan minta izin nak malatakkan aia sarato nasi di adapan kito basamo. Kan itu bana, Ti? Bana, Ti. Iyo, ruponyo lah dicari undang saiyo kato mupakat, sahinggo dapek kato sasuai, Ti. Iyo. Iyo. Kami di pihak kami sabalah iko, sarantak indak buliah dagang, tapi sarantak indak buliah nayun. Jawab sajolah di manti sabalah sinan, kami sabalah iko lah barado lah. Sakian tu sampai ni. Tarimo kasih banyak. Bang Isman, manti lalu jauah. Iyo, Ti. Ka manti kato ditibokan. Iyo, bana. Tapi sungguah pun ka manti surang kato ditibokan, umumnyo kapado sagalo alek kami. Iyo. Nan sapanjang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo. Iyo pulo kato nan ditibokan kapado manti, nan mano adat lamo pusako usang nan bisa, nan biaso, nan baiak ka dipakai dari kampuang jo nagari sampai ka dusun jo taratak. Iyo. Tiok-tiok pane bapambunu jan karajo bapokok silang nan bapangka. Iyo. Di pihak kami salaku silang nan bapangka karajo nan bapokok. Iyo. Ibarat pane ndak malindungi, ibarat ujan ndak manulungi. Artinyo bana kami minta parmisi. Iyo. Manatiang malatakkan hidangan di adapan kito nan basamo. Iyo. Lembak daripado itu. Iyo. Dek karano janang kami ka batatiang ka balega di adapan kito nan basamo. Iyo. Kok kurang lelo jo nampannyo. Kok kurang rancak dipandang rupo, kurang tampan dipandang rupo. Iyo. Antah tarusuak, tarelengkan, tarisi alek sambil lalu, Iyo. maaf dimintak banyak-banyak, sarato suko jo keredaan. Sampai. Sampai. Bilang-bilang. Iyo, sungguah pun sampai di manti, kayu basa tu lah kato nan sabananyo. Iyo. Malah juo bak kato nan tuo mungkin. Takilik camin ka udaro, jatuah ka lauik batu karang, hidang disemba itu baik. Iyo. Iyo bana samo mungkin tibo. Kok bilayia mungkin ka den surang lewat sini, tantu ka kami basamo. Iyo, Ti. Iyo, dek karano kami lai basamo, basalo tu jo nan mudo, sampai baiyo jo baiyo, kami bawa mudo, kato baiyo kan. Adat biaso, Ti. Itu, manti Sutan Maliputi. Ambo, Ti? Iyo, bana. Iyo, ka manti pulo kato ditibokan. Iyo. Tapi sungguah pun kabake manti surang ditibokan kato, umumnyo pado kito sagalo alek nan sapanjang samparan duduak nan hadir pado di ari kini. Iyo. Apolah kato ditibokan kapado manti, nampaknyo lah tibo pulo imbauan dari pihak silang nan bapangka karajo nan bapokok. Nan mano di pihak baliau tu iyo nak parmisi manatiang malatakkan hidangan ka adapan kito nan basamo. Iyo. Jadi, ka apo pulo sagalo kajawabannyo di kito sagalo alek? Sakian kato nan sampai. Sampai, Ti? Kironyo lah. Sungguah pun sampai kato di manti tu, itulah kato nan sabananyo. Didanga mungkin lai elok bunyi, dicaliak pun lai elok rupo. Iyo. Tantu lah sanang dalam ati, lah sajuak pulo dalam kiro-kiro. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, buliah iyo di pambulu, buliah kato jo mupakat. Iyo. Jadi kami ado surang jo baduo namonyo. Dicari ringan jo baiyo, dibaok ringan jo baiyo, dicari kato jo mupakat, mupakat kami nan sabalah siko, mananti manti siko dulu. Iyo, biaso. Kisman manti Lelo Bandaro. Iyo. Iyo ka manti kato dikumbalikan. Iyo. Tapi sungguah pun ka manti surang kato dikumbalikan umum kapado kito sagalo alek nan datang. Bana. Apolah kato dikemudikan kapado manti? Iyo. Sasuai panyampaian kapado silang nan bapangka karajo nan pokok tadi. Iyo. Mungkin baliau paramisi nak malatakkan undangan di adapan kito nan basamo. Kan baitu? Ruponyo lah kami kaka pulo sampai laweh, kami rantang pulo sampai panjang, mancari buluah sagulang pipeh salayang namonyo. Iyo. Lah dapek pulo kato nan sasuai. Iyo. Mungkin tibo di bulek bisa digulangkan, biapun lah bisa dilayangkan. Bana. Tapi samantang pun baitu, jawek nan manti sinan kami sabalai iko dalam itu. Sampai ni. Tarimo kasih, Manti. Iyo, samo-samo. Ayo, Manti Rang Kayu Basah. Yo, Manti. Ayo ka Manti, kato kumbalikan. Yo. Tapi sungguahpun ka Manti surang dikumbalikan kato, umumnyo kapado silang nan bapangka karajo nan bapokok. Yo. Yo, apolah kato dikumbalikan kapado Manti jo sapanjang panyampaian Manti tadi nan talimpah ka bakeh kami andeh. Yo, mungkin dak ka taulang ka bana-bana, dak ka tikam tajajak. Yo, baulang ka bana-bana, kami muliakan kato datang dari Manti. Tarimo kasih banyak. Sapanjang panyampaian Manti tadi nan talimpah ka bakeh kami, iyo, nan mano mungkin permisi nak manatiang malatakkan undangan nasi basarato jo aia di adapan kito basamo. Kan baitu? Bana. Yo, ujuik mukasuik kok gayuang tu mintak disambuik kato mintak dijawab. Yo. Yo, ka ganti jawaban di kami sagalo dunsanak Manti nan datang. Yo. Yo, malah jo kato nan tuo Manti, lah masak padi di darek sayuik sarumpun, jo iyo tanam anak jo langkah. Yo. Langkah manunggu. Di pihak kami sagalo alek ditariak rundiang, jo iyo lah dapek, kato sapakat lah kami tarimo, tak Manti tu sapat kami nanti sajo. Tarimo kasih banyak. Yo, samo-samo. Depi Manti Mandaritam, dek bapak kami. Iyo. Sungguahpun ka Manti surang kato dikumbalikan. Iyo. Umumnyo kapado sagalo dek bapak kami nan duduak samparan. Iyo. Apolah kato nan dikumbalikan kapado Manti. Iyo. Sapanjang panyampaian Manti tadi tu juo, kok mamintak manyaru bakeh nan kiramat, mamintak bakeh nan buliah. Iyo. Dangan parmintaan Manti tu pintak balaku kandak lah buliah, lah dibari izin. Sampai dek? Sampai dek. Walaupun sampai di Manti tu kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, eh. Iyo, Nti. Mungkin janjang takanak ka kami tingkek, jalan pasa ka kami tampuah. Iyo, Nti. Iyo ka kami laksana, Nti. Dalam adat, Nti. Iyo. Iyo, Manti Rang Kayu Basah, mamak kami. Iyo, Manti. Ka Manti kato tibokan. Sungguah ka Manti surang kato tibokan umum sagalo mamak kami nan duduak samparan. Iyo. Iyo, apo tu lah kato tibokan ka bakeh Manti? Iyo. Tadi di pihak kami salaku andeh bapak minta izin malatakkan aia sarato nasi di adapan kito nan samo. Iyo. Mungkin capek kaki lah talangkahan, ringan tangan lah tajanggot. Iyo. Lah hasil sarupo ko kini. Iyo. Ibarat hidangan nan talatak tu, ibarat kami pulang ka merdeka, sabab pulang ka jauah. Yo, idangan kami pulang, Mak, sampai nanti. Sampai dek bapak kami. Iyo. Yo, sungguahpun sampai dek bapak itu kato sabananyo. Tapi samantang pun baitu, dek karano duduak surang basapik sampik, duduak basamo balapang-lapang. Iyo. Sampik tampek ka bakisa, lapang tampek ka balega. Samantaro kami balega, basaba dek bapak kami tantu. Adat biaso je. Dek Manti tadi dulu. Iyo, Manti Rang Kayu Basah. Iyo, ka Manti kato ditibokan. Iyo. Sungguahpun ka Manti surang kato ditibokan, umumnyo kapado kito sagalo mamak. Iyo. Nan sapanjang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo. Iyo pulo kato nan ditibokan kapado Manti. Iyo. Nan mano di pihak dek bapak kito mintak permisi, mintak izin nak manatiang malatakkan hidangan di adapan kito nan basamo, kini lah hasil. Iyo. Yo, tantangan hidangan nan talatak ko, samo-samo kito salamaikkan manuruik adat nan biaso. Sampai ni. Sampai ni. Yo, walaupun sampai di Manti tu lah kato nan sabana, tapi samantang pun baitu, Jai. Iyo. Yo, dek karano buliah aia di pambuluah, ti buliah kato di mupakat, yo mupakat kami mananti Manti tu. Biaso. Ah, iyo Manti Rang Kayu Basah. Iyo. Iyo ka Manti lah kato dikumbalikan. Iyo. Yo, sungguahpun ka Manti surang dikumbalikan kato, umumnyo kapado kito sagalo mamak nan hadir pado malam kini. Iyo. Yo, apo tu lah kato nan dikumbalikan ka bakeh Manti. Tadi kan di pihak dek bapak kito kan minta izin nak malatakkan aia sarato hidangan nasi di adapan kito basamo. Kini lah hasil. Iyo. Kito kan hidangan talatak tu minta disalamatkan saparono manuruik adat nan biaso. Kan itu bana. Bana. Yo, ruponyo lah kami cari rundiang saiyo kato mupakat, sahinggo lah dapek kato nan sasuai. Iyo. Yo, tapi samantang pun baitu, Manti. Sarantak indak buliah dagam, Manti, sarantak indak buliah nayun. Iyo. Jawab sajo lah di Manti, sabalah sinan kami sabalah iko lah barado dalam itu pulo, Manti. Sakian sampai. Tarimo kasih banyak. Bang Kisman, Manti Lelo Manaro. Iyo. Ka Manti kato ditibokan. Biaso. Tapi sungguahpun ka Manti surang tibonan kato, umumnyo kapado sagalo alek kami. Iyo. Nan sapanjang samparan duduak nan hadir di rumah nangko. Iyo. Apolah kato nan ditibokan kapado Manti? Iyo. Nan mano di pihak kami salaku silang nan bapangka karajo nan bapokok, yo. Iyo. Kok dilayangkan panah nan jauah, yaitu Dikekkan pandang nan dakok. Bana. Ibarat bajalan lah tibo di bateh. Iyo. Balayia pun lah tibo di pulau. Iyo. Pandai tengen pun lah tibo di parantian. Bana. Dari pangka sampai ka ujuang. Iyo. Tangah pun telah sampai ka tapi. Iyo. Kok kurang luruih bak mangandang. Iyo. Kurang tenok bak mananun. Iyo. Kurang ulak bak manjalo. Iyo. Manjalo. Kok kurang babeh lataknyo cawan. Iyo. Kurang rapi lataknyo pinggan. Iyo. Antah tajauah tasisihkan. Iyo. Rila jo maaf dimintak banyak-banyak, sarato suko jo karedaan. Biaso. Lembak daripado itu, Enti. Iyo, bana. Tantangan nan taisi jo nan talatak. Iyo. Nan taisi suko diminum, nan talatak suko dimakan. Iyo. Rumah gadang ampek salirik mamakai pintu jo jandela. Iyo. Kok umpang makanan sisik, kok kurang makanan tambah. Iyo. Bak pituah di nan tuo, Enti, tapakai di kito kini. Iyo. Pulau Aia Lubuak Kilangan, pandang sapanjang muaronyo, urang baranang sambia mandi. Iyo. Tariaklah aia, basuahlah tangan, makan kito kasadonyo, supayo nak samo sanang dalam ati. Sakian kato nak sampai kapado Manti. Bilang-bilang alah. Iyo, sapanjang panyampaian Manti nan kayo basa tadi, talimpah ka ukek kami, iyo, dalam adat, dalam ari Cibalabeh, di lingka adat nan di pusako. Tapi samantang pun nan baitu, dak ko mudiak supayo nak sarantak galah, ka ilia nak sarantu dayuang, iyo kami bawo kato jo baiyo, supak mananti, yo, Manti. Basaba, Manti. Ah, Itos, Manti Sutan Merah Putiah. Iyo, Bung. Ah, iyo ka Manti pulo kato ditibokan. Biaso. Jadi sungguahpun ka bakeh Manti ditibokan kato, munyo kapado kito, sagalo alek nan satandiang samparan duduak, nan ado kapado Manti. Iyo. Apolah kato ditibokan kapado Manti, nampaknyo lah tibo pulo imbauan baliak di silang, pangka karajo nan bapokok. Iyo. Nan mano di pihak baliau tu kok capek kaki mungkin lah talangkah, ringan tangan lah tajambo, lah talatak lo barupo hidangan di adapan kito basamo. Iyo. Tantangan hidangan ko, iyo nak samo kito salamaikkan saparono baliak dalam biaso. Lembak nan daripado itu, kok umpang baliau tu basadio nak maisi, kok kurang basadio pulo nambah. Sakian kato nan sampai, Manti. Sampai, Manti. Iyo nyo lah. Sungguahpun sampai kato dari Manti itu, itulah kato nan sabana, jalan lah rayo, lantai batu, adat lamo pusako usang. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, kato surang kato babulati, baduo kato ka babagi, basamo kato dipaiyokan. Bana. Dek karano kami lah basamo, basuo tuo jo mudo, tampek baiyo jo batido. Iyo. Kami bawo kato jo baiyo, mananti Manti sakutiko dulu. Biaso. Kisman Manti Lelo Mandaro. Awak Manti? Iyo. Yo. Iyo ka Manti kato dikumbalikan. Yo, bana. Tapi sungguahpun ka Manti surang kato dikumbalikan, minun kapado kito sagalo alek nan satandiang samparan duduak nan hadir pado malam kini. Iyo, bana. Apolah kato dikumbalikan kapado Manti? Yo, sasuai juo panyampaian daripado salamo pangka karajo nan pokok tadi, mungkin tadi tu paramisi nak malatakkan hidangan di adapan kito nan basamo. Bana. Mungkin nak capek kaki lah ringan tangan lah hasil di adapan kito nan basamo. Bana. Dari ujung sampai ka pangka, tangah sampai ka tapi. Iyo, bana. Nan barupo hidangan nan talatak mintak disalamaikkan sampurno manuruik adat nan biaso, kan baitu? Ruponyo lah kami bawo rundiangan jo baiyo, lah dicari pulo kato jo mupakaik, sahinggo lah dapek kato nan sasuai. Ah, bana. Tapi samantang pun nan baitu, Manti. Iyo. Yo, jawab dari Manti di sinan, mungkin kami sabalai pulo dalam itu. Sampai, Manti. Terima kasih banyak, Manti. Samo-samo. Ah, iyo, Manti Rang Kayu Basa. Iyo, Manti Lelo Nago. Ah, ka Manti kato. Biaso. Tapi sungguahpun ka Manti surang dikumbalikan kato, munyo kapado salamo pangka karajo nan pokok. Yo. Yo, apolah kato dikumbalikan kapado Manti, yo agak talambek talalai gayuang basambuik kato ka bajawab. Yo. Dek karano bajalan dak sadang-sadang ka mangkok dak sapancuang kopi bakato sadang sapatah. Yo, Nti. Dek karano itu jo kami muliakan sajo kato nan datang dari Manti. Tarimo kasih banyak, Nti. Yo, nan mano kato nan datang dari Manti tadi, yo tantangan hidangan nan talatak di adapan kito nan basamo, talatak jo nan taisi, talatak suko dimakan, nan taisi suko diminum. Yo. Yo nak disampaikan saparono manuruik adat nan biaso. Kok umpang makanan sisik, kok kurang makanan tambah. Kan baitu? Bana, Nti. Yo, nan mano di pihak kami sagalo alek nanti nan datang. Yo. Lah kami cari rundiang jo baiyo, bawo kato jo mupakaik. Yo. Dapek pulo kato nan sasuai. Yo. Bulek lah bisa dari buah pipia tu nan dilayangkan. Yo. Malah juo kato nan tuo, Manti. Yo. Nan mano, apo mah kato nan tuo, Manti, eh? Baulu juo mangko bamuaro, bapangka mangko baujuang, bapamulai mangko manjadi. Iyo. Bapamulai di silang bapangka, mangikuti pulo kami basamo. Sakian pun sampai. Sampai, Manti. Iyo, nyo lah. Sungguahpun sampai kato di Manti, itu kato sabananyo, eh. Yo. Dulu kato bastina, kamudian kato basicapek. Yo. Capek sajo kato Manti kami jawab. Yo. Malah juo bak kato di nan tuo, Manti. Babelok aia di laman, mamutiah bungo kamboja. Yo. Kok iyo baitu pintak Manti nan di sinan, yo, samo-samo kito pangke jo bismillah, Manti. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allah.